La, alay. Oman kami niyan sekitar. Ipasipit kini. Ne micro. Pero kung siya ko sa goma. Ganti ko pa mo. La, alay. Sige, pakat. Maya ba sa sakit ino. Ini atar mamong gigino, pagicanta na pangisa mangga. Piyano na nantar sa mowa mangita ko. Tapi apa nga berani makos tak kuantar. Masrongkan, pipikiran, kan, ya, ada mabuk, anak, anak, pil, sorawan, da, ila, kapolo, aku, adam, aku, nama, kay, apa, kang, apa, lagi, iri, di, iri, da, kumba, apa, Allah, pangagunan, sa pisan a kani, da kamadan i tarapandan, kana lagaw, kani abi kagawa, aloning kay asya ko basa, ala ugan, na odi ibo, ka, asya ara, tadan na pagapa, alawang ko na matagang, ako, unang, kagasin, na nagkatongkeli, ing sugaman, ding matang, pangagana, kadanggay, amapang, kagago, sumang, kadakadi, kamagaranggan, kasa, tolo, sa, kapila, akidan, na, sangsangaladan, silang, alagana, piyakang, ameng, ito, adamon, na, bago, ko, wala, alakawan, nitikang, ko, are, intang, idena, atawagan, ko, sarilang, so, paramatan, anay, ngeda, kuan, na, apa, konan, ide, kande. Ide, ngantinga, pagampaga, magande, demun, na, so, paramatan, Ay, ikapitan ando so kaagawad i a pito kanti, tamarisan iyan i kasampolanan si kapitan da, ato di so isa niyan a rimpo, panganon ki kapitan si Samson, aya i kasampolanan a papalang, angka pangkona sa alang kapakan di Dato Sion Tedeng, adi, iding, ading, ago panasori, imbangin san solad ko ama, ato gito keka, kena baya, amalang kanan ina pangamanto, onana ko na adi ko lang, agan singkang lotan i kandingan aso, walang ako kapararamba, ana lagaw ko na piyangapan ka, kami to madan niya ko maampo, o tinagan a pisan lagaw so mama na kanando, abo ka mati kasagigilapan, ani kandasan ko kanando, o pawakan ka mapangalang angkwi, dasay ko mapatay, ayo, sabap. Buhay ka sa bus, ganito. Katitikinan dan nagalitan. Kananto na mga kating ko. Matiwahaw ini ang pamusugan. Kira na ka magilagawat, ha? Kapunong ti babene sa masuk kinang punuan ni mga siyang kibano. Napinsan mambo, sepot a pitine ni bano, gadi sa mangko, pagkagina masa, na kaya pa sa babay, apiya lipo-lipotan, o di sa mangko, pagkagina, pagkagina ni masa. Kira, kami di kinambunuan ni bano, kasi ang kimua, napachang ka nga ta sa bato. Makalila ka sa, punong ko sa kasa, kinambunuan ni mga siyang kibano. Napachang ka nga ta sa. Di man iya pagi ini kano, kamano ta gira si bano ka na kasumbi ta baso tini, di sa mangko. Lagi na masala, makapain mangko ka masala. Kuya ran sakir di sa mangko ka sa ka. Pangono ta ka. Ani ako ba ni patira sa ka mana so katutuan kano ini o ka nabi. Magor nito sa kana pering ng ijang. Nadadan na mala angkaya tig, kasasagi pangkopini, imatiwalo mapiyagid, kumalamba mamutagid, di, kasaban-saban na rimbo na, pamataga ko palapala, na di montawal sa pikir, kaugakila pangumpan na, na masimbang ako nimbon, Kanagipikinawa ko na, kagona makadari na mana pinanginggilek, adi eda maka, katogan ola, nananda apay dapi ikodan, adi mana pinanginggilek, kadi tamampo kapangalawan, mama si matogitok, na bana ba matogitok. Ini mana ini? rkaniyan tano, ira kani mami. Gino pa makalakambila kanini, ito to, nangando kanini sa ginambila. Kumambila tawon. Isang adam, adi nin papalomanan, adi dolatan ako nin panan, kakakina, aya, isang adam, ola-ola ako na, sagana tarsawat ako pan, na di masokat a ipandi, isa loyog ko kani ara, odi bo ka, rangadan nin, kamomba por sa dawani, kamakodan di katangawan, sagana tapangkan o kagay, solsola, ngitangawan, go man na ulam basotik sana, ikana grupo ini awa, kana indangan o andan, nang dolan teka, ya kumangpot tindagan, na sa timpo na kesa kunagana, na apiya ko na dolatan, na sana ko na dolatan, sa koyog a limbal ko alon, so kinanatan sa walay. Matag a masa ito, kagagabong pa kag. Ano man sa karing kagkaka. Pamalimba. Allahu Akbar. So ba na nggalana. Tanak kano maamanaga. Kabongkod si sinantaran i so lambinan o kapan. Sagana ta sa songo na kaya di matopad sangkaya adidi. Ingani, ingkamatag ako patologan a uli laman. Na niyatan ko, matag ako papoyo tatalintang a ginawa adidi. Ingani, ingipandano na soluko, ko anta. Laso giya o daka, na mbasa beto mbasi karibo pila pabangkat a jaliwa batara imanganong kani ara adidi. Ingani, inga aya lakan a lalaga sa timpo ba niya. Sago na, sorimbagan ko petiga, atiga ko rin tangina, sa kano kagina banto, kapangingizana ko nino panombetang kapakang ko pagaloyan sa dinas, ninda betalima ko kapandonda ko pangonan, alalayon padzambalan, tatapapanagadjanan, sa bokora karandaman, kaoman ini singkalota, ibasa panaragagaw, na di ini makajingkalota, kapano ni kajingkalota, sa payogantong igagaw, ya bolak na lalaga limba ni pikil ka, ako din kapakajingkalota, na pamitra na kong kasamaan ka ipakumpas, tawa ka ipasandang, ka kena pa aamati ginawa ko be ara adidi. Ingani, sa ibaya salka no ipajingka, lotang ka nani, pagaloyan sa dinas, pandonda ko lawangan, kaya bolak na lalaga mingka kapagaloyan ka o siya bo makasagad, na manarigi sa ringgang, ko andang lama-lama, no makasagad a mama, abo songge jama saboda, na di mamba panambalang ka pamataring ko sagasa, ipatalina kanggaling, simboda makalabo, ko pantag a madaolog ko kangasa padang kubo, na radang kinapalisi ni di mana panambalang ka kombangan ko salimo iba na lakapagali ini. Pantag a manam be arasa, iyang kadi kajingkalota, na makapapangandaman sa odi mago sa bagyo, di dn pagogolanan, go di masampe na balat, na radn kinapalisin, di dn makakadalm, limba ni pikiln kano iparogyo mangkapon, sa ginawa ko be ara, ka matag ako mangoda, di ako man makambatar sa mataan a kanggaling ka andang a katawan ko ni di sa mabangi sa nango ka na tanto malama ka didi. Ndoa na ini, masla gira babay, malambag a pampedsikat, masla pampedsikat, a mapit king gugulawas, kapitonggo sa nganan, di bo pila panalampaw, panganon sa radanin, na topo na popedsampo, na niyan imbong kaayatan, na ambong pakapanampo, sa popono katenggawan kapaya a panda pengeni matiwalo malambag rede. Dengani, aya bola kena laga sa timpo a niya. Sago na anana, ilaya ningka aden, pepangandameng ka ba, sa amingka ising kalot, iba tanto sa ginawa, na niyan ka ipagkagila ka o di pagogolanan, na di den makagkadalem, o di tanto baratan, na di sa mabangi sanan, kananan ka iniloyod sa gomipansing a palaw, di molog a di milata, di di makagkadalem, makowa ko bo mangani, sa babay bo na si ara, timpo mane sa gona, na iparogyong ko leka, ando kembasi gona, kinapansing a palaw, na nailatan so palaw, sa da pon kan so batala, nilatan so bokor da sa di kena tanto na goyag a dede. Ingani, ingkanggo ta makatontaya na isalama. Kong kapan ako, pande sa katarang ada kakaginagkatawan ko, imapande betar ka kon, sa katinatad sa beto, sa timpo na gisa gona, na andano ne takomba, san sa ronto magatag, san sa balila sokat, di tatandan nonay, sa sambo pakapangonda sa ndowa pad sa rigid, di ta sa ndanonay, sa sambo pakasampayat, sa sagad sa na pagsaga, da ka mabanding ta panataw diri. Ingani, oge di mbaya ara, na ganatangko, paninang ka, iya ko den kinasampo, mampil mana mapita, mana ko katagaran, saki mona mangakap, mona ko mangingiza, niya ko iza sa leka, kagina tanto nengka, kano paganay banto, dapat matara tanto ipila sosompila ladi, alada sambolawan, na timpo banay sa gona, gowa ko panginta paran, na aya lakan a lalaga, kajawang ipikir ko, kamana ko naradang ka, di ko ba makaganding, a di di makakolayaw, batanto sa ginawa, niya ko bon kalagidan a sanong a tandaya, o na mata ka makakolayaw, o di tanto makaganding, ka di bon popolinganay, panoni kaganding ko, sa ada lido sa dalem, iya ko lido sa dalem, na amingka pan sa bakapan, sa timpo anay sa gona a sa kaminona ko den, na andang a pan sa bakona, san sa mapan sa bakona, niya ko man tindagan, tawag ka matarada, tindag a mangaloka sa mata ka pila petodol, da ka pan magilolan, sakali ka pangonota a mapamalisan ngka go mapangakapangkapan diri. Ingani, ingko niya bo niya kaonotan na ni antapagi, na o ako na, kada, kada di kada, oya bo kaonotan, i antapagi na awa ko, o konotan i antapan, na pagpangandaman ako sa nakatalogang monot, ko di bo pila mizambi a nangano na batara a dede. Ingani, ing adi kwento mapamikir ka kagino ka. Tawang ko na ni, totolo migkakataw. Sila na manga ustadz, nambi mayo sa apoy, inadan a kadanan siya kon sa liyo na doniya na kapangantap ta sa taw mono di katomanan di. Kaya kakasamayan niya ko ba niya, pagaya taman sa kanani kinapangagi ko niya sa gona sa hafiz. Kataw nang ka, pang-graduate ako sa gona. Makanya, mga namisan do ko na, kanangigang-kigang, mana kinder ako. Di ka balik ya, sa na ako mga. Tapos akin, sa gona di ako ngira pagawong. Kaginanan sa ayatan na tingin, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Katawan ki manan, na tambo pangagi ka. Tapi atong ka, ahsani taqwim. Di ka usang katundan. Saben-saben a tig o Karna na da mapiya inarang ko siya sa liyo na doniya. Niya tabiya sa kano a manga manosiya, ka inanggang ko sa ake. Ando kini buwang iya ake. Di ko biya ko matay. Ana ma huwa sipat. Na ba? Di ka sipatu wajibatun lillahi ta'ala. Imanan tingka, ando kapiya man naman sipat a di ngka kasabotan. Sipat, na roo bo mapsipatan sa taw. Apiya pn ngika sa ani, na roo psipatan. Kna man a amon tamanan na magonotay na. pn mambo. Tig ko di kna langon tamanan na magonota. Kna langon a walay na binasa ni katiwaon, ingga mitombay katiwaon na raami. Kapano ni kari kno. Ambi tindg ka manga nota, manga taw na magonota ko, ka manota ko ni langon taman. Galimbang ka. Di kna katig ko, di kna manday ka sa anak kagong-kagong a walay, mitombay raami. Ka omay ka panda panganan ki raami, ndo ka sa anak a walay, na poni ka patari no siguro. Masga a walay tig ka, masga ako ni makatagol. Niya ko mawa ka man a masga, amay ka miyang ka, kondon kina, kasga. Katawan ka. Amay ka na mga nago. Ani ako na mapapangi manota na timo. Di kna ka langon a manota mamba matimo. Tampo sa kano manga sga. Mapato. Mana ko kami pagabalian to tanan. Mapato ka. Kasi ko pa na di kna binan. Kasi ano, eh? Ya si ko na da, si ko ni bino kna iga. Iga, iga. Iga. Dapat iga ko to kami. Kati mata ko tayo nini, apa tatapang ko. Tanto ko paramidya asal makanggan a tig iyan a ko galiw kabasiyan i ka adn makambaling a mpaoni sangkon na gitara ko na nampambakabondayan i kambinambin sa batad. Matiwalo malambog. Ka opama ko kakayo, katayaran so kayo a manalawas a lipo. Mapiya gii pagkabalan, basa ni matogito ka ndaan tapang ka benda ka mabo ka lipo ini a masalagi karali. Di kna pinatog ako tingka, di kna ko tinmog. Ndo kna i katawan ka kinambabani matogito ka kna ni pinangodto sa aki. Langon. Langon na kinatona boti ka beta ka. Niya ko naman tinmog ka potang sa gating ka katsango, wasa makatimor. Kami sa pataran ka. Kami abi katiwaw na kayo, ababa. Di jampangan mo sa garabu, makatibal. Asa pangugutan. Kami ka ikatereng karena di namutan. Yan ang kaya katayan sa pangugutan karena. Ha? Kakaw-kaw. Niya ako ba niya kahandaan, itsa ko kani ara. Kaginrehan isa legan na kasakarata kaya raki makandanunay, palad makandanunay, inakal ko nimpan. Palad makambantayan na dinulat ako nimpan ka di kna konsultisi. Inonta tonte ko gii ka di bo pepili tawa ka so text. Paginagang ka ara ka ija ko sa ladang ka, ndonang kanto pitindeg ka di mulat ako nangka, ndonang kanto binata ka inaka kong kapan. Iyang ka bo kinadolat, ndiridi ndini, ndalong-ndalong ka pangkoginanatan sa walay. Ndiridi ndena, nda ka marpandalong ka tonte nangka bay ara ka ida manalingkara ka nalingkadaladan nangka na di ko kapangonotan. Ka sakn begalingan ka a manaliti ba sa gaga o mangonot sa pantonan. Sakn begalingan ka mamoranda sa milag, mamalad sa manipis ka masikan sa sigayan na mobe sa radan ka. Ade, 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 ade. Adowa isa kolon ginto ya pamansaraga kano paganay bato. Indi, indi, indi. Ya tarik ko dayata. Ande, ande, ande. Komadagandara inggadang imbe na sinonang ka ko kiyang ganatayata adi masokat i pandi ka akalan na kong kapon. Sanganing ko ki ara i tantoan ako sa tiga pantangan ako nimbo ka upama bila kinakananda mi masali ida papanagosan angka akalan ako ngka panakamala sa konsi ibida kadalalaw nga gatiyo gawa kapangapatanin. Una ambi malalayo. Miyapamananaw sa di bo mpila so gawii, a sambi-sambi a gaya matangkabo kano gay, makambandong a tapan o akal na pongkapon. Ka kena man di ngka sabot i Mama si Salahuddin, timpo berani sa kona, di bo mpila pepangkat a modal na lalapay, pendilaboan ko pangkapendalong-dalong manda i ginawa ko be ara, kena be pangagongan ko na kapanondog a ilag katondog a olagi si ginawa ko karibon, inonta pikiran ko, magasa ko gira taw, basi abong kaadan, sana ko niyan kilagan sa matag ako magasa na bosaw na sa masa. Adi ako niyan mailagan ka matag ako magasa, kangesa niran i bosaw nggi sa masa bodo mingka kaniyan masa bodi bosaw bon sa magasa. Ka matotoyan iran i mato sa matimbokong o mingka iya matimbokong, mato giya sa magasa, kapagilamoan taon, basa ni mato gito kitamboto na sa gi kataman a ampaman a mpalid ka piyamar ka kalombitin a magapasbong ka mapatag. Pagayatan ko ba niyan, sangkor pagayatan. Andi di di indi sa opama wilakin iyan. Nana kong kadinola sa anan kadang katindeg timpo na ragay sa kona. Andi di indi na adan lingga dalala ko malila-mila maeg malala pandawa ig di masukat i pandi ko lala kawana sa na panganing ko kiyara. Pangintapan kapan masamborawan agi, pangintapan kapan ko masamborawan ig. Andi di di indi kaparamang ka sa bantang payag ka sa di tanto ka sa bola ka kasalimo ko pananarana pasir ka asa masasalili. Makandano na itapon, sawag ka sa lilingi ko pan iya dalan tiyang ka ndo ka pagomangkay ka pembantaya taman. Opama wilakin iyan na mbitatapan ngka. Layo na ko dolatan ka, ilombo ka ko nangka sa di ko pagkalombokan, ilombo ka ko nangka sa di ko pagkaboligan, katambo ako midalom sa namba mangalombokan. Andi, indi ka minanda ko den sa amba sa lalayo na kabanding sa di ko pagkasabotan. Minanda ko den sa amba sa ibarat a yatoman. Mana ko katinapas. Ndiyan do kanggona ka di kena saki ara itimapas kano kayo a saki ninibanegan. Indi, indi. Tambo ko ipagawal, babewo na si ara. Andi di indi, adan poling iran ka ko magasa ira mama na di ako kapagakaling, di ako kapandolati ka kagina saki ara. Apiya-apiya niyan tindagan mora da tandayan ngka, magandong-gandong ka pangko midyo bira palati na sangibo ka magandong a niya be kamali ka longka ipagandong-gandong ko ko malabong a kandokan. Siyo ka pandamalong. Ipangintaparan ko ko polo no langon o taw ka sapolo ko tampal ka kagin ro pikiran ko, daman na sabotan ko, mangoranda ka sa milaga solag ko sa paganay a wala kibaya ara, dapat katontayan ko na pagali ko kono na, indi, indi, andi, indi, lowala sa ladanan ka, nambo be ilag ko ron na dinolat ako nimpon. Nambi olagis ko ron ka matag ako mipoyo, tama ko kagiri nangka tambo di pat, indi, di ba pambabaliba, ginawa ko be ara, di micho ko ron poyo, taka sengko-sengko pagoli, anda ron maginawa ko ka, ndo kambasi ko na ka, akala na ko nimpan, di ka na saki so taw, indi, indi, andi, indi, malag na ilompo ka, kena saki so mama apaya a ikondara, kagin riyanin sa laga sa kambir galingan ka, matag magasa mama, mapaw ka sa mabanding, manda a mapanotol, kapiya ko man mapajang, apiya ko pan mabanding, tawa ka mapanotol, sana ko mabanding sa loyo ko ko madakl, lombo ko kan, indi, lombo ko kan o taw, kagin riya ko tindaga, andi, indi, mabon so bayo ka ken, matag ako magasa, na kenan dowa ko bokati ka sa gigil pan ipapaka kenan dowa bo pawakan ka mapalangpit sa iko. Kamanatag ko ara, kamatag ako panganon, di kawa sa pikir ako ni kinalolat ngka siya, matag ako panganon, di montaw sa lalag a kapendok so karandaman, nambong pakapamimpil sa inakal akong kapo. Ba Masi akong kaadn, loyog ka kolompokan, a lalayon dn dn mola tatatap dn ka magakal, oyang ka bo kapagakal, iniyan angka pantinamo, ina ka dalonga sa taw a tanto ka dn sa ara, tanto iya ko sa tiga, bantang iya ko dn ara, tanto ka dn sa tanto, isa ka dn ragalingan ka kakna man sa kiso taw. Andi, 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 na paya a pamimitiyaran ka, oyan i bo kasokatan, andi, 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 idalong ko kano taw, isang ko na ganding akn, idalong-dalong ko man kagiya na katawan ko, tambo ako pandalong ka di ko yogalan tiyan, isa ka dn ragalingan ka, kna parmaso mo na a tagabantay ko, iti sa kna maso paganay a tagabantay ko. Kagiya na iyan i sa lagad i kna di ngka kilay, kna di ngka kasino, iti pon a to sa laki. Di bo mpapila-pila. Atawa ka pepangkat a di ko ba nang katawan, ndawan nang kajawab. Indi, indi, andi, indi, kaombalan pon sa tila i magasakit a mama, inon ta pikiran ko. Andi, indi, da beringa da lalagan, masok a tipan di ko pamandasan a sambal, da lingga da ginawa a di mako pamandasan a langi ka parbi ara ko ya pon manga saban a lakan akong kadinolat. Ha? Ulala. Manonotan a magato sa samana. Iya. Kembali, kembali, makanya kemana tidak, kemana, kemana, kesakit, coba gini aku. Niya pa makagila ka siya pa, udin ka bila, kambila ka radang ka siya pa. Maganda. Apalagi ka kasakit gini aku. Kambila ka kasi to mataman. Tambo ka kambila ka kamo. Di man mabuti na, gara kena kena makambila ba, kaya na na kamo, tim sa bitiyan, ya, mawe sakit a ginawa ko, kambila. Kambila ka. Kambila ka ran sa lay ginawa ng kakarmo man, ang gege sa kakakan ko kung papunay. Matugito. Please. Going to my, masuk ko na, good luck. Di rin ini kisagang kasi ako bomban. Pinangani sa ginawa ko, ikan hindi ko. Niya bo ba makisa. Bigyan na pasta ka sakit, bigyan ako. Manontol sa kangalo ko sangko siyang na laki man so paging. Sa ika nga na matang kasimbang. Pang sa 24, ombabaka dn sa bangagong, labi pano pamangarian, kalaki man so darpa, dukini na ba, ya arang, gagalo na mimpambangan, Ipan ko so koda ko bana, niya ba kita ra ko niya, niya ko panantan, to jun awad, sa ingad ko ang pamalian, ande, ma, ande, dinging, dinging, na, apiya ko ang makanggaan ang ata, Nando i pagangari ko na, atawa alo ka samakan na, na da niyan pon kalimpangi, imindari de kingina, na ano na ako niyan bo, ko de, manga ade, dengan de, Anggo da pon kalipatangani, sito ako sin, na isalamat ko niyan bo, de, manga ade, dengan de, kamana pa aka pagosol, kaina ka, manga ade, dengan, na, pakangapangana kada sagangada, Naniradang ko niya dari dari, kadinolatan ko na niya, dengan di ngakadi, kanang abo na dolatan, kaindang ko na, Masisay so bilang a mbagatapan i kakaginhanga ka. Tawan ko ni gomaganday so lagon na sa lagon do. Wala lagon ni kinaganday ino gagaw na sa mabongkon. Datang maganida kalapan na kalani sa madaan do kingiram manida. Angginang ama kabalas kadan dadasa. Pikil ko na ni mulia ko dan sa walay. Ika kinangaya ni sangagara udada ako antapan akalan na gakong kapan. Dagan dangarasan dolo na ni adapay ikang maalika. Kapiyapan ka tamakan ni kapatang gono tataw na sadan na suwama. Sari pagakari akong kaapon a bantangan. Apiyapan ka nga saratan kani kong padang bay ara. Ani kaloyo ada ko sarakan kakanaman king kakilay. Iti pona taw sa laki, pira niya pangada, yonday ko na, na aming kapisamaya, ako na ba pagkawingan, na di pangada na pa, ano nga pa na, no mingkatanto sa maya. Di kena bo sanaya, di dengan de, katondon-tondon a manondon, ani saja tuminggo mangana, nakanata sama harsuti, ko kadan, ada apa ya, mapolo apa simbaan. Na sokor sa balkodan, kamangarin babakodan, kadikodan a gira kondayan, asang ko na kadingagan, siya ko adamba, taman na solat ko dato wawi, sokor ka, dana insan ka ino ko tako salka, kakana buara, danang kana mawatan, dana masampay, indanona, kopene kadinolata kunimpan, dengan atawaso, akan anda to sima, to ito, sokor, sokor kanan. Iya pn a Wata salam. Iya no narimaw, oy, mama si matogi, to mama si mapatado, ka sa sa ginawa nangka, tabi a kagaropo, wata ko raka madam, ka sa kibane isanin, tamboyani sa rindaw, andi di di sago na bani timpo, niya taman a tiga to, sa manga ginawa nangka, tamboyani sa rindaw, gona ka makaoma, pinda ko na ko sa kanong into yani sa rindaw, andi di di makagaga ka wata, yano kapimbali mana, o aran sa makona, basi paona ka dong, ka makasarido pa ko, mawata di ko lama di pamola na ko nangka, sa ira gara tamani, sa diya ko kakatomanan, makapatag janani, banager si tindi, bana si matogi to, andi di nga aran balakasan ka, ogaid o ya bana, tano di ka wata ko, ka di ka among sa bilang sa niya ba grupo nami, ya ka mo pamikila, ya ka pamandapatan, na ipagitsa ko kanong into yani sa rindaw, aran da ko masugat, andi di ko kinandang maya, di ko kinandang manga wata, opama yang kapikili, sa sa katalo to pa, da ka anggaragata, ka tamboyani sa rindaw, ini da mo na ya ko so ino na manga wata, ka kagino sa kibanya, bangana ka na hukong, ka kagino katawan ko, marigo ka pangmata na piyando tapakandan sa, na gisir da kan tadwa, makapatag janani, di nangka kasabot na matag ka na kaluyo, sa ino balabalakas, di ka patsabilang ako niya ba a di sinami, ka tamboyani sa rindaw, na ka makatag na sa kagina sa mapita, na ka pasibarayang, ka banager sa dindi, bana si matogi to, ka loba na katag na sa niya ba grupo nami, ogaid na sa ka, katawan ko wata ko, ka napanggolan ko bo ko ina na manga wata, mekanani sa rindaw, ya na kapanganonani si abo sa grupo niya, na di niyo mapanalima, tambo ko kambali ba di masodi ko mako, sana ko kaibata, sa dinorat ko pan sa kakakagina yani salag, ya na minandano na ko ina na manga wata, apiya panggaropo, kagina sa mapita, sa gonani a magabi na di kan na ranggaropo, Ogaid i wata ko na mekanya kapikiran isan sa pikiran ka. Di ka kapopogota ka sana ko kaibata sa dinorat ko pa sa kadi. Perende na tanori ka wata ko ka matowa ko sa reka. Di sa muso sa mandani ginawa ko karibo na di mabesa di pagyo. Nyara be kamari ko kadi ko ingkaya lila sa ilmo a sambayang. Ana depende, ana depende, ano sana ko kaibata sa pamagakanan ko bo ni ginawa ngka wata ka ginala sa kanatan. Apiya man a milo ka dayo sa pakataman. Di ko makamandapat, di kadorat ko sa leka, ka api birayan ko, kulang na dari di ko. Igira na nageng ka, na giro na kinageng ka, na asal ka na taw ani saban, saban na bona na kena gapagakalan ni ginawa ngka garibon. O di ka paginogo, tayan ka inda no na di masi dato kapitan, o kaka ko si Dato Jun. Ana depende, ana depende, ka o di ka paginogo, sa ginawa ko garibon, ka sana ko kaibata na rin. Ere andi sa padorati ka talo na dorati ka bityala. Di ba lawa kinala, di ba ngki ginawa ko kaparong panirondo ko manga ginawa ko niya sa kapangan isalila. Ana depende, ka katawan ko pamikir, ka kowa ko pamanapa, ko di nang ere andi na rin ka mapanarima, na rin ka na ati dosa. Ana depende, ka meto ba sa tigang ka, da ka pamaginogo, ko di ka kalalakawan, o mga suka maliban. Manga ngarandam ako na langolangon o banan na tanang ko manga wata na atawa ka laliday na siya sa ginawa ko niya. Di ko pamagakalan, ka di ko mapanarima. Matowa ko rin atawa na sana ko no ibatar. Ana depende sa dayo sa pagkataman na daron pagkatuwa ko. Pisan pa so pagale na mangoda pa sila lo, garaka kapagakari. Ana depende. Panggalata ko ato na niya be kawari ka. Mingka niya kapikir, o, di kita makan danunay. Ana depende. Niya be kawari. man sa di ko inggaya ila sa ina mo na sambayang. Anda tende ni mata ka pengganatay na malipat sa dalam masakit sa ginawa. Saki mambo i sanin na mengkana kapikiran i papendimayan angka i ginawa ko garibon sa harapan i kapitan. Tanori ka wata ko ka di darondong si kaya na di salong si kapalaw ka katawan ko pamikil. Ka ko ako pamandapat i kena ko patonding na kena ko kabenalan. Sa pamagakanan ko boni ginawa na kawata. Aya ka bo ini jalan, aya ka kan mabantayan, aya ko na cellphone na tanan na sa grupo. Anda ka bo masala, anda ka bo maliwada, ka mabo ka tontenan ka. Tamboyan i sarindaw, di bo pila pepangka, di pila pepapolo, aya ko na manga grupo. Na taman sa sahay, ka mabo ka tontenan ka. Mabo ka sabotan ka, na taman na limbang ka, na bolawan na kapangka, na taman ka doan ka, na intan na kapapolo. Na dondon na marakel. Ogaid na to sana na amay ka mambil ka, na sake mato pembaya, kari ko seka mategal, ka na gandari kaya ko, na lobong i mamala ko. Asa sabotan ka ni pengganataya taran na siya sa ginawa ko niya, na ilong peni ko londo, wiri ko kanggaya lila. Mengkana ni sarindaw i saking kegkabenalan na ato kagkatomanan. Ya kapanganinganin, na di bo matanatan, na kanggugunawan ko ni bangke masapol ako, kari ko mapanalima. Mito ba sa tiga kena, adi di peraden ka, kasi asa ginawa ko niya. Apiya pen di ngka pikiri saki be inan ngka na niya ko pamandapatan na kapagkasabilangan ko lang na dari di ko. Tamboyan i sarindaw ni kulang i gago ko lo ni makapagosol kasin. Ya ko ni mapangako na aya makapagosol ina na manga wata karwagi na kambandungai. Mabo ka sabotan ka na kagina sa malolong magoke makatawaga. Aya ni bo na talo na ariri panongkara na wata ko Salahuddin na ya ko na baliba na raka panggaragara. Da ka pagkamamandam ka kena na kari sabot ini ani pagkandano na ina timbang ina nimbon. Opama ka marido, na di ka matag marido, no di ako maparmarido. Ogaid a to sana na mawatan di ko lamang ini aka ipananawa ko, ada panamad ako, ila kari ka saligo, di kambit ya na di benar. No sakit niya isanin, mawatan sa tangka ko, ini aka ipangansay ko, ada pa di kapitan. So akal kambit ya na. Saki mambo i sanin na aya ka man pamikiran na wata ko dato sa. Sa tak ko alo ko na maolog siya sa lopa na di ko inggaya lila. Ka saki ba na isanin na ikhlas sa pusong ko. Ni da pimbidayan ko sa langon na dari di ko. Ogaid o aya ba na niya me kamalika. Sabi o nga pagari na kamanata ko mambo kami kari paginuguti manga ginawa nangka. Lota bo maganon e ko adapan sa karanan. Lota bo magarapa e di lao da pagari ko lingka ba pakuburan o ante di kabenalan. Apiya ko makangganata a jolong-jolong ka kon ni saki a loka sengka na pagtataboan akon ka sa kapamagaka ko. Garido i ginawa ko. Kama bo ka tontay na ka. Na wata ko dato sana, noran, noran, noran. Apiya ko pamagakalan i ginawa ngka sa law, saan sa gagokor ka. Apiya ko kambotodan o saan sa rangkon o kolon sa bilang kandaridi ko. Maboka sabot ngka na asayan i sarindo. Makandan o nitabo ka mabantang ko bomilay ni kanda pagaman ngka. Apiya ka kapagakalan na apiya ka kadoratan na lamig ko pagakalan. Atawa kadoratan na asa makandan o nay ni ginawa taman sa law. Ka saki ba niya isang na di kena kasangako na ogaid o iya pn a oya ngka a bo pikiran na oran, oran, oran. Kapamagakakolon a makapatag sa na di balagkas ngka sa la. Iya ka bo pamikiran na pagkasabilangan ka anto so gagon ilan sa ginawa ngka garibo. Na ogaid o iya bnal na mekadi ka ako na di ka dn katalima. Di madakel so panganon na oran, oran, oran. Seki mato pmbaya ka ipananawag ko dn i apiya ndo kandayon-dayon na tmln silan sisi. Na ogaid a dato sa la, na dosa bo a masla. Di niya gilan sa dagang. Na makapantag sa nani, na oran, oran, oran. Ptalo ka na bnal a pangni ko wata ko ni di ka ipamamatag ka kna seki pndosa. Na piyanir i ipananawag, di langon a kadopangan. Dongan a ginawa ngka. Kna ka katomanan, na oran, oran, oran. Dokn ka kagilkan i manga ginawa ngka na so karna i bantay. Niya ka bo pamikiran a madidodo masla na da man pkakatolo na lowal ko pangaadapn. Na ogaid o iya bnal na maboka a sabot ngka na dowa ka ki isa ngka. Na maboka a kelen ka na oran, oran, oran. Da sa kasambayang ko ni di amo sa sambayang i ginawa ngka sa la. Ipangni-ngni ko ni langon a kangiri ko na malili sa laboan di na o da pagari. Na ogaid o iya bnal na kagina ka mangkadn na asal ka na tawa. Di piyangini pantol ngka na oran, oran, oran. Apiya pn iyan kapantol i satiman a simba ko sa walo sambayang ini a mana manga wata na itawag i mirka a sa malili ka bo ko katalo ka na bnal. Ka anto so gagaon isang na ogaid a dato sa la. Na mawatan di ko laman na oran, oran, oran. Iyan ngka i pandalan a pamagakalan ka bo. Dinding a ikilaan. Maiadn na masidato, kapitan na kakineg, kainya na panambegan, na ada pagkasirog sa apa, geretan sa demakuka. Oto mana na iya bola lagi. Tapi apiya ina tangkana koti onga apa. Na ndo na ada tawa. Imawatan di ko laman ni sana ko ma. Kamu sa kapamana. Makan ko don si sa di wana. Pagani Na makakakopanganon, na saboti ka masala, ka kna masala dn, na pnipotang so akay, ka sa giya isa dn, na ko pipinamako, ka mamatay ko laman, di tempe pinatay ako, na aya pamapamagakal, sa manga ginawa ko aya, kaya bantay iso. Adamana, na mapinatay ako sa langolangon to ba niyan, na mapulawan kidara, luwasa na da, pagigisa sa piyalo ka matambata, dong imbi ko laola ko, sa kapasisimayo ko, sa awan na kasala, di ilaya na. Dagan ka na, gumana ka, gumana. Magilay a taw rato, ah. so korang ka na masi dato ka pita. Kapita saman sodi, ando so rimba, kakago sila ato jum, kamawatan di ko, nama, iya to kalala, kawan ko kapagkagari, ito, di ko na isali, mada, dapat di madam, da, ito tayani, sada, ini sasana, kubun ko ina na manga wata, ina kapan kuma, pito, kalian apa sabi, lango, akan si beraya, amane si sala, kudi, di ko mapana, di ma, kakapanulalan, kubun, ina kaya didi, ada di dosa, ada, apa, mata, iko, nama, Isana ko nini iloyod ko kami jadi mapya. Saka-saka dan o sa biwang apa kami tao ay kuya. Asal aton tina kami dan ako kaberano na sa kema ko pambaya na ya ko pangani kami. Ako pa matemo lugan kamantatagina pangkaw. Ini matanaban anak ko amari. Na ano isi sa samari ida pagka na matatarita pangkaw. O ini patanga pangkaw. Wata ko sana hudi kita kagina nalo pangkaw.